Gue bukan orang yang ketika baca manga itu memperhatikan teks sound efeknya. Gue biasanya bahkan gak nganggep itu ada. Tapi pas baca manga ini, gue gak bisa mengabaikan itu. Karena semua sound efek yang ada bikin pengalaman gue itu menjadi lebih terasa nyata. Sesimpel suara peluru aja. Dengan baca bubble sound efeknya, gue jadi berasa kayak beneran denger suara peluru yang kena ke paha, kena bahu. Momen ketika tendangan keras dan cepat diayunkan. Dengan baca bubble text-nya, gue jadi seolah-olah bisa ngedenger suara angin yang terbawa oleh tendangan itu.